parte 2 del primer video. Allá puede ver todo lo que subió el río de la lluvia de ayer viernes 26 de septiembre 2025. Todo eso. Este es el puente, estamos en el puente que conecta el centro de Culiacán, Sinaloa con Forum Culiacán, donde se encuentra Hotel Lucerna y Hotel Fiesta Inn. Ahí puede ver. Subió bastante porque el día de ayer otros medios publicaron fotografías que el agua había subido hasta donde se encuentran aquellos bancas, juegos. Somos Informativo MM.